Sino-S of k qala ku-k is equal to 1 uyotsho ku-100, obonakalisa i-sum ye-infinite geometric series, apho i-term yethu yokuqala ngu-k minus 1 over k factorial. I-common ratio yethu ngu-1 over k. Inani ke ngoku lika-100 squared over 100 factorial plus i-sum eqala u-k is equal to 1 uyotsho ku-100 yale yonke le absolute value, yonke le nto phaa ngaphakathi ingu-k squared thabatha 3k plus 1 ophindwaphindwe no-s of k. Yintoni le nto ke ngoku? Ibonakala ingathi umbuzo othandwa nobunzinyana kancinci, kodwa ndicinga uba indawo erayithi yokuqalisa kuyo kukubhala yintoni s of k ngohlobo olula, ngokwefomula elula. Uba besinobhala s sub k ke, esambhala kanje: s sub k is equal to term yethu yokuqala ngu-k minus 1 over k factorial ephindwaphindwe kunye no i-common ratio yethu ngu-1 over k, 1 over k to the power 0 plus 1 over k to the power 1 plus 1 over k to the power 2 plus iqhubekeke iqhubekeke iyosho ngoku unaphakade, i-infinite geometric series njengoba betshilo phaa ngaphezulu. Ikhona ke ngoku iformula ke yale geometric series enje, kodwa mna ndifuna ukuyibonakalisa kaphinde kwenzela unikhumbuza uba uyifumana kanjani, i-proof yayo uyifumana kanjani. Kodwa xa usenza ii-exams ngoku, ubhala iimviwo, ndicebisa ungayenzi le into ngenxa yento yokuba iza kumoshela ixesha. Ayikho nzima kodwa nale proof. Masiyenze ke. Masithi ke i-sum, masibize yonke laa nto la 1 over k u-s, u-s is equal to 1 over k to the power 0 plus 1 over k to the power 1 plus 1 over k to the power 2, iqhubekeke iqhubeke yotsho kunaphakade, andithi? Masiphindaphinde amacala omabini ngu-1 over k ke ngoku, 1 over k s, 1 over k uphindaphinde no-s. Ugqiba kwethu sawuphindaphinda le term ke ngu-1 over k, sawuba ngu-1 over k to the power 1. Xa siphindaphinda 1 over k to the power 1, iza 1 over k to the power 2, ndiphindaphinde njalo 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 ngokuyotsho kunaphakade. Ukuba benothabatha le equation isemazantsi kunye kule nipha ngaphezulu, benzawufumana ntoni? Ngu-1 s izawuba ngu-1 thabatha 1 over k s. Okay, thabathe eza equations iyi-2, izawuba la equation phaa ngaphezulu, thabathe le isemazantsi, asinika u-0. Ezi xa sawuqhubeke siqhubeke sithabathe sifumane u-0, sishiye ke ngoku no-1 over k to the power 0. Ke ngoku sawuba no-1 over k to the power 0, ingu-1 ke impendulo yethu. Yonke le sum ke ngoku will be equal to 1 over 1 thabatha 1 over k. Okay, into esinoyenza, sinobhala ngo-s sub k ngokutsha ngoku, njengoba sifumene u-s uba yintoni. U-s sub k is equal to k minus 1 over k factorial, ugqiba kwethu siphindaphinde. Masibhale phambi koba ndibhale ngoku phayana, masiyenze lula. Uba ndifuna uyenza lula, ndizayiphindaphindwa ngo-k ke ngoku, ndizawufumana u-k over ngaphezulu iza ngu-k, nasemazantsi iza ngu-k minus 1, k minus 1. Lena into s sambhala ngo-k over k minus 1, sambhala ngolo hlobo. Ugqiba kwethu ngu-k minus 1 over k minus 1 asinika u-1, sishiyeke ngo-k over k factorial. Ke ngoku sishiyekelayo ngoku k minus 1 yohlulwahlulwa ngo-k minus 1 izasinika u-1, sishiyeke ngo-k over k factorial. Ndithemba ke ngoku niyandilandela. Yintoni ke ngoku k over k factorial? Singambhala ngoluphi uhlobo? Is equal to k over k ophindaphinde no-k minus 1 ophindaphinde no-k minus 2 ophindaphinde no-k minus 3, sihambe siyotsho ku-1 ke ngoku ekugqibeleni. U-k over k uzasinika u-1, sizawushiyeka ngono-1 over 1 over k minus 1 uphindaphinde k minus 2 uphindaphinde no-k minus 3. Loo nto ngoku iyafana kunye no-k minus 1 factorial, k minus 1 factorial, 1 factorial. Okay, masiyenze ngoku. Sifuna uqinisekisa sifumana impendulo erayithi ngoku s sub 1 s sub 2. Masiqale ngoku s sub 1. U-s sub 1 izawuba yintoni? Uba simfaka apha izawuba ngu-0 factorial, akazukwazi usinceda apha. Masisenze leni equation. Xa sifaka u-k is equal to 1 sawufumana u-0 ngaphezulu, 0 over 1. Hayi, ndithi loo nto izasinika u-0. K minus 1 izawuba ngu-1 minus 1, izawuba ngu-0 lo. Noba yintoni ngoku, intoni u-s, isum ka-s izawuba ngu-0 phaa ngaphezulu. U-0 uphindaphindwe nala s uzasinika u-0, nala sum uzasinika u-0. S sub 1 uzawuba ngu-0 ke ngoku. Masiye ke ngoku kweyesibini, u-s sub 2. S sub 2 asinika ntoni? Sawusenza le equation ke ngoku sigqiba ufumanayo. Izawuba ngu-2 minus 1 ngu-2, 1, 1 over 1 factorial ngu-1 ke lo. U-s sub 2 izawuba ngu-1 ke ngoku. Okay, le nto ke ngoku xa sesigqibile, masibuyele ngoku kule equation, kule sum yethu basinikileyo. Sibone sino-sum, andithi? Phofu phaa ngoba ndiqhubeke, siqala k is equal to 1 uyotsho ku-100 ke ngoku. Masibhale xa sithi xa u-k is equal to 1, s sub 1 ngu-0, andithi? Le nto ayisincedi kwa usinceda le. Xa ingu-k is equal to 2, sinobani? S sub k ngu-2, izawuba ngu-2 apha. Phofu yim ima, mandiyibhale nje kakuhle. Okay, ndiqale ku-3. Xa sino-k is equal to 3, k is equal to 2, u-s sub 2 ngu-1, andithi? Izawuba ngu-2 squared, 2 squared thabatha izawuba ngu-4, thabatha 6 plus 1 ngu-negative 1, ophindaphindwe no-1 zasinika u-1, kodwa kukho absolute value ngaphandle, izawuba ngu-1 ke ngoku. Impendulo yethu izawuba positive, ebi-negative izawuba positive. Xa sikwiterm yethu yesibini, sizawufumana impendulo yethu ngu-1, ngu-positive 1. Leyani sum s sub 2 izasinika u-1, izawuba ngu-0 xa ungu-k is equal to 1. Xa ngu-k is equal to 2 izawuba ngu-1, k is equal to 1 izawuba ngu, k is equal to 2 izawuba ngu-1, plus i-summation ngoku xa siqala k is equal to 3 uyotsho ku-100 ke ngoku, 100. K is equal to 1 uyotsho ku-100 ke ngoku. Kodwa ndiye ndaqala nge-term yokuqala neyesibini, endithi ngoku sizawuqala ku-3 ke ngoku uyotsho ku-100 ke ngoku. Ndiyabona uba ndiyenzele ntoni le nto, izawwenza umsebenzi wethu lula ekugqibeleni. Okay, masiqhubeke sibhale ngoku i-absolute value sign. Sinayo yonke le nto ipha ngaphakathi ngoku, ophindophindwe no-s sub k. U-s sub k siyamazi yintoni? 1 over k minus 1 factorial, andithi? Sawubhala ke ngoku loo nto, izawuba kwi-denominator yethu ngoku, k minus 1 factorial, k minus 1 factorial. Okay, u-s sub k ke lwana, s sub k ndiske ndayibhala kwi-denominator ngenxa yento izawube semazantsi. Ngoku sishiyeke nale nto ingaphakathi, le expression phaa ngaphakathi. Ke ngoku into yam iyenza kukutshekisha, ukujonga uba ndiyakwazi ukwenza i-factorization kuyo ke ngoku, kodwa andikwazi ke ngoku, ayizuba lula. Enye ihlobo esinoyicinga ngalo ngoku, ngacinga singakwazi na uyenza lula, siyibhale ngolunye uhlobo mhlawumbi, okanye siyibhale ihlobo k minus 1 okanye k minus 2, kwenzele into yoba xa sohlulahlula ikwazi, xa ihlulahlula kushiyeke u-1, andithi? Sifumane i-pattern ethile. Into ethanda ukwenzeka ke ngoku kwimibuzo enje, kwi-sum ezinje, ezinye izinto ziye xa uzithabatha kuphume kushiyeke u-0 ke ngoku, they cancel each other out. Mhlawumbi ngolu hlobo sibe no-1 plus 2 minus 2 plus 3 minus 3 plus iqhubeke zonke ezi terms zesiphakathini ngoku izawuba ngu-0, sishiyeke nge-term yokuqala neyokugqibela. Sithanda uba ngolu hlobo ngoku i-sum ezinje ngoku, akho lula uyibona le nto xa uyijongile ngoku le equation, kodwa masizame uyibhala lula kwenzele sikwazi uyibona i-pattern ethile enovela ngolaa hlobo. Singambhala u-k squared thabatha 3k plus 1 ngolu hlobo elithile, singathi ngu-k squared thabatha 3k plus 1, Singambhala ngo-k squared, thabatha 2k plus 1 minus k, minus 2k, thabatha 2k, zasinika u-negative 3k. Eli hlobo ndenza, ndibhala ngolu hlobo ngenxa yento yoba sawukwazi ngokufumana, sawukwazi uyibhala ngolu hlobo, k minus 1 squared, thabatha k. Le nto izawukwazi usinceda ke ngoku. Le nto yabo ipattern ngoku, sikwazi uyibhala ngepattern elula ngoku. Sino-k minus 1 squared, yabo, k minus 1 factorial phaa ngasemazantsi. Sisakwazi uzama into ke ngoku, ii-terms ke ngoku xa uzithabatha kushiyeke u-0. Sawuthi k minus 1 squared, thabatha k. Masizame uyenza lula ke ngoku. Andithi sawushiyeka no-1 apha kweli cala, ema. Sijonge ke le sum ke thina, asikayibhali lo 100 squared over 100 factorial, sizawuphinda sibuye ngayo, kodwa lena isum yethu izawuba ngu-1 plus sum from k is equal to 3 to 100 of the absolute value, okay, ka k minus 1 squared over k minus 1 factorial. Ndingayibhala ke ngolu hlobo ke ngoku, mandiyibhala apha ecaleni kwenzele niyibone. Lena expression ndingayibhala, ndingathi iyafana ngqo no k minus 1 squared over k minus 1 factorial, thabatha k over k minus 1 factorial. Le nto ngoku ziyafana izinto ezimbini. Ugqwethe ngoku u-k minus 1 squared, u-k minus 1 factorial, ndisiyakhumbula k minus 1 ophinde k minus 2, yho ndiyabhuti, u-k minus 1, ima, u-k minus 1 factorial singakwazi umbhala ngo-k minus 1 ophinde k minus 2 ophinde k minus 3, sihambe siyotsho ku-1 ke ngoku. Yiloo nto yiyo ngoku uyathemba u-k minus 1 factorial. Xa sino-k minus 1 squared phaa ngaphezulu, u-k minus 1 phaa ngaphezulu uzawuduka ke ngoku, ushiye u-k minus 1 omnye, nale semazantsi ngoku uzawuduka u-k minus 1. So shiyeka no-k minus 1 over, asisenaye ngoku k minus 1, andithi nxa u-k minus 1 over k minus 1 iyo asinike 1, sashiyeka no-k minus 2 factorial, k minus 2 factorial. Le nto isengu-k minus k over k minus 1 factorial. Okay, le nto ngoku izawukwazi usinceda ke ngoku. Uzawubona kukho ipattern ezawuvela apha ke ngoku. Mhlawumbi abanye benu abakayiboni, kodwa uzayibona, izawubonakala ipattern ke ngoku. Masiyijonge ngoku, ndizayibhala ngokutsha ke ngoku kwenzele niyibone kakuhle le nto ndithetha ngayo, ngenxa yento yokuba le pattern le akho lula gqithi uyibona. Okay, le nto ngoku xa sinibhala ngokutsha, sizawuthi siyakwazi ukuthi xa sino-k is equal to 3, mhlawumbi sizawuba no le expression yethu izawuba ngubani? Absolute value ka-2 over 1 factorial, 2 over 1 factorial, thabatha 3 over 2 factorial, 3 over 2, 3 over 2 over 3 over 2 factorial. Okay, kula k is equal to 3, ugqiba kwethu sawongeza ngoku ngenxa yesum ke le, k is equal to 4, saba no 3, 4 minus 1 ngu-3, 4 thabatha 1 ngu-3, ngu-3 over 2 factorial, thabatha 4 over 3 factorial, over 3 factorial, plus ke ngoku siyaqhubeka sithi k is equal to 5, mhlawumbi k is equal to 5, saba no 4 over 3 factorial, thabatha 5 over 4 factorial, 5 over 4 factorial. Ndiyathemba niyayibona ngoyipattern, izawuqhubeka iqhubekeke ngokuyotsho kunaphakade. Phofu ayipheli kunaphakade, iphela ku-100 ke ngoku. Iterm yethu yokugqibela sileqa u-k is equal to 100. Sizawufumana nto bani ngwiterm yethu yokugqibela ngu-k is equal to 100, izawuba ngu-99 over 98, and absolute value ka-99 over 98 factorial, thabatha 100 over 99 factorial kwi-absolute value. Sithathe i-absolute value yale into. I-pattern ke ngoku mhlawumbi abazayiqaphela abantu benu, abanye benu, sino-1 plus, okay? Le nto izasinika ntoni ngoku? Andithi xa sijonge i-pattern sino-3 over, sithabatha u-3 over 2 factorial, siyamongeza u-3 over 2 factorial, siyathabatha u-4 over 3 factorial, siyamongeza u-4 over 3 factorial. Uzawubona i-absolute value ngoku ithini? Buyaqaphela ke ngoku. Lena i-term yesibini, i-term yethu yesibini, andithi isoloko i-term yethu yesibini incinci kunale term yethu yokuqala. Soloko u-3 over 2 mncinci kuno-2 over 1, andithi? Ngenxa yento yoba i-term yethu yesibini isoloko incinci kunale yokuqala, ngenxa yento yoba emazantsi sinenani elikhulu ngaphezu kwala k minus 2, yabo? Izawuba ngu-3 over 2 factorial. Iyawusoloko ke ngoku emkhulu ke ngoku, inkulu i-term yethu yokuqala kunale yesibini. Sinale term nale negative 4 over 3 ke lwa, negative 4 over 3, 4 over 6 lo, lena ngu-3 over 2, yabo, njalo njalo. Uzayiqaphela ngoku, ndiyakhuthaza nijonge ke nani, niqinisekise uba ndithetha inyani. Uba i-term yethu yokuqala izawuba i-term yethu izawuba nkulu kune-term yethu yesibini. Loo nto izawukwenza ngento yokuba ii-absolute values zethu asizidingi ke ngoku, singakwazi uzisusa ke ngoku ngenxa yento izawusoloko impendulo yethu i-positive ngaphakathi kwe-absolute value. Le nto ke ngoku ngemeba ke ngoku xa ndisisusa ezi absolute values, nibone ke ngoku kuvuleka amehlo ke ngoku apha kuni. Sisuse i-absolute values, uzawubona ke ngoku negative 3 over 2 plus 3 over 2 uzawuba ngu-0, andithi? Negative 4 over 3 plus 4 over 3 uzasinika u-0. Negative 5 over 4 plus 5 over 4 uzasinika u-0 olandelayo, njalo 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 njalo. No-negative no-99 over 98 factorial uzasinika u-0 ngoku. Sizawushiyekela into yokuphela i-term yethu yokuqala neyokugqibela. Saba no-1 plus 2 over 1 factorial, 2 over 1 factorial ngu-1, thabatha 100 over 99 factorial, 100 over 99 factorial. Nikhumbule ke ngoku besinayo ke ngoku le term yethu yokuqala, andithi besingayikahoyi la 100 squared over 100 factorial, 100 squared over 100 factorial, 100 squared ngu-100 ophindaphinde no-100, 100 factorial ngu-100 ophindaphinde 99 ophindaphinde 98, njalo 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 uyotsho u-1. Xa zasinika u-1 ezi 100 over 100, sashelwa ngu-100 over 99 factorial. Sizayongeza ke ngoku kule sum ke ngoku besiyenzile, sizawufumana ntoni? Sizawuthi 100 over 99 factorial. Ndiyathemba niyabona ngoku siyaphi ke ngoku. Uzawubona 100 factorial thabatha 100 over 99 factorial thabatha 100 over 99 factorial sinika u-0, sawushiyeka ngo-1 plus 2 uzawuba ngu-3 ke ngolo. Impendulo yethu ngu-3. Eyona nto ibibalulekile ubona bunelungisa kanjani ngoku, ubuyibhala kanjani ngokutsha la equation ukwenzela ukwazi ubona i-pattern. Eyona nto ibinzima ke ngoku kulo mzekelo. Impendulo yethu yokugqibela ingu-3.